Oke, selamat pagi adik-adik. Pagi ini kita akan belajar ataupun mendengar cerita Alkitab mengenai dengan tajuk utama dia ramai pelawat datang ke Yerusalem. Oke, adik-adik tahu apa yang sedang berlaku di Yerusalem? Oke, kalau nak tahu, dengar cerita. Orang ramai tidak berhenti-henti masuk melalui pintu-pintu gerbang kota dari Yudea dan daerah Galilea. Tetapi juga ada ramai orang Yahudi dari luar negeri. Dari seluruh penjuru Empire Roma, mereka berpusu-pusu datang ke Yerusalem. Melalui pakaian mereka, kamu boleh tahu dari mana mereka datang. Oke, mereka yang berkulit gelap dan memakai serban di kepala pasti datang dari Afrika Utara. Mereka yang memakai pakaian dengan perhiasan mahal datang dari timur di sekitar Mesopotamia. Dan ada juga yang memakai baju unik, baju kebangsaan orang Yunani. Mereka datang dari daerah-daerah barat. Dan ada juga yang datang dari ibu kota Roma. Mereka yang mempunyai saudara mara di Yerusalem disambut dengan ramah oleh keluarga mereka. Semua rumah penduduk Yerusalem penuh sesak untuk hari raya Pentakosta. Sudah menjadi peraturan dalam agama Yahudi bahwa semua laki-laki dari umur 12 tahun ke atas harus datang ke Yerusalem untuk mengucap syukur kepada Allah bagi tuaian gandum mereka yang sedang berlangsung. Mereka semua membawa sebahagian dari hasil tuaian untuk dipersembahkan kepada Allah di bait Allah. Oke. Lepas itu tajuk kedua dia, Roh Kudus turun di atas murid-murid. Di tengah-tengah keramaian ini ada sekumpulan orang berkumpul bersama penuh dengan penantian. Selama 10 hari mereka berdoa dan menunggu kedatangan Roh Kudus. Adakah dia akan datang pada hari perayaan ini? Mereka adalah murid-murid Yesus bersama dengan orang percaya yang lain yang mengikut Yesus dan para perempuan yang telah melayani dia. Kemudian ada Maria ibu Yesus dan saudara-saudaranya. Ada 120 orang semuanya. Pada mulanya mereka berdoa di bilik atas di rumah seorang sahabat. Tetapi pada hari Pentakosta mereka berkumpul di sebuah tempat yang dekat dengan bait Allah. Orang ramai tidak melihat mereka karena mereka berdoa di belakang pintu yang tertutup. Tiba-tiba ada bunyi yang datang dari surga seperti angin kencang dan memenuhi ruangan tempat mereka berdoa. Oke. Apabila murid-murid Yesus melihat di atas, mereka melihat seperti lidah-lidah yang berbelah-belah, seperti api rupanya. Dan setiap satu hinggap di atas setiap orang daripada mereka, baik lelaki ataupun perempuan. Mereka semua memuji Allah dan mulai bertutur dalam bahasa orang asing, seperti yang diberikan oleh Roh Kudus. Mereka keluar dari rumah itu dan bersedia untuk memberitakan kepada orang lain tentang perbuatan Allah yang ajaib. Orang ramai berasa heran. Orang Yahudi yang berkumpul di Yerusalem dari serata dunia mendengar suara tiupan angin yang kencang itu. Mereka pergi ke tempat di mana bunyi itu datang. Mereka terkejut melihat murid-murid Yesus sudah bersedia untuk bercakap dengan mereka. Dan apa yang telah menakjubkan lagi adalah setiap orang boleh mendengar murid-murid Yesus bertutur dalam bahasa mereka. Mereka semua boleh memahami bahasa ibunda mereka. Bagaimanakah semua ini terjadi? Tidak pernah keluar dari negeri mereka. Kebanyakan mereka adalah nelayan. Bagaimana mereka boleh bertutur dalam bahasa orang yang dari Afrika, Mesopotamia, Persia, Media, dan Italia? Orang ramai mendengar dengan teliti dan sangat kagum. Tetapi ada yang berkata, mereka semua ini mabuk karena arak. Jika tidak, mereka tidak boleh bercakap dalam pelbagai bahasa.
Adakah Yesus mabuk karena arak? Tidak. Apa yang orang ramai lihat adalah satu pekerjaan Roh Kudus yang luar biasa. Allah memberi mereka peluang ini untuk menyebarkan Injil dalam pelbagai bahasa supaya orang yang datang ke Yerusalem akan belajar tentang kebenaran dan mengetahui kasih Tuhan Yesus. Petrus menjelaskan nubuatan Nabi Yoel. Apabila para murid mendengar olok-olokan beberapa orang itu, Petrus berjalan ke hadapan bersama dengan 11 murid yang lain. Dengan tenang dan penuh dengan kuasa dari Roh Kudus, dia mulai berbicara kepada mereka semua. Saudara-saudara orang Yahudi dan semua yang tinggal di Yerusalem, ketahuilah hal ini serta dengarkanlah baik-baik kataku. Mereka ini bukanlah mabuk seperti yang saudara-saudara sangka, karena hari baru pukul 9 pagi. Tetapi inilah yang dikatakan oleh Nabi Yoel bahwa akan berlaku di akhir zaman firman Allah, aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Nabi Yoel berbicara mengenai akhir zaman yang dimulai dengan kedatangan Roh Kudus dan akan berlangsung sehingga pada hari penghakiman terakhir Allah. Banyak tanda-tanda keajaiban akan berlaku pada masa itu. Pada saat akhir nanti bulan pun akan berubah dan matahari akan menjadi gelap. Sebelum hari penghakiman Allah, salah satu tanda ini telah berlaku semasa penyaliban Tuhan Yesus. Pada masa itu, matahari menjadi gelap selama 3 jam. Allah mencurahkan penghakimannya ke atas Yesus yang mengambil tempat kita, tempat orang berdosa, tetapi Allah membangkitkan dia dari kematian. Sejak saat itu, nubuatan Nabi Yoel dipenuhi, sesiapa yang memanggil nama Tuhan akan diselamatkan. Ini ditunjukkan dengan cahaya yang keluar dari sebalik awan yang gelap itu. Petrus menjelaskan nubuatan Raja Daud. Orang ramai yang berdiri dan mendengar mengetahui nabi-nabi perjanjian lama. Oleh itu, Petrus meneruskan dengan memberitahukan kepada mereka tentang nubuatan seorang lagi nabi, Raja Daud, yang semua orang Yahudi dikasihi dan dihormati. Petrus menjelaskan bahwa Raja Daud tidak bercakap tentang diri sendiri apabila dia mengatakan, karena engkau tidak akan meninggalkan rohku di dalam maut, dan engkau tidak akan membiarkan orang suci merebut. Raja Daud mati dan dimakamkan seperti orang lain. Dia berbicara tentang Tuhan Yesus yang walaupun dia mati tetapi hanya 3 hari berada di dalam kubur dan kemudian dia bangkit lagi. Di dalam Mazmur yang lain, Daud berkata, Tuhan berfirman kepada Tuanku, duduklah di sebelah kananku, sehingga kujadikan musuhmu alas kakimu. Yesuslah yang naik dan duduk di sebelah kanan Allah, dan bertakhta sebagai Raja. Semua nubuat ini telah dipenuhi. Akhir sekali Petrus dengan suara yang kuat berkata, oleh itu, hendaklah seluruh keturunan kaum Israel tahu dengan pastinya, bahwa Allah telah menjadikan Yesus yang kamu salib itu Tuhan dan Kristus. Oke, jemaah yang pertama pun dilahirkan. Sekarang orang ramai yang mendengar khotbah Petrus menjadi sangat ketakutan. Apa yang dikatakan oleh Petrus telah menusuk hati mereka. Mereka bertobat dan bertanya kepada Petrus, saudara-saudara, apa yang patut kami perbuat? Petrus menjawab, bertobatlah dan hendaklah setiap orang daripada kamu dibaptis atas nama Yesus Kristus supaya dosa-dosamu diampunkan. Dan kamu akan menerima pemberian Roh Kudus, karena janji itu telah dibuat dengan kamu dan anak-anak kamu, dan kepada semua yang jauh-jauh, seberapa ramai yang akan dipanggil oleh Tuhan Allah kita. Pada masa itu, 3.000 orang bertobat dan meminta untuk dibaptis. Demikianlah jemaah yang pertama di dunia lahir di Yerusalem. Kemudian orang ramai yang datang dari pelbagai tempat kembali dengan penuh sukacita dan memberitahu berita penyelamatan itu kepada semua orang di tempat mereka. Lebih ramai orang yang mulai percaya kepada Tuhan Yesus. Oke, itulah cerita kita yang mengisahkan tentang
Roh Kudus dicurahkan ataupun turun ke atas murid-muridnya, lalu murid-muridnya bersaksi tentang Tuhan Yesus, sehingga pada masa itu ramai orang yang bertobat dan percaya kepada Yesus. Oke anak-anak, itulah contoh kita harus sama-sama untuk mengikuti dan mentaati dan mempercayai Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Oke, ini saja cerita kita untuk pagi ini. Harap-harap anak-anak sudah memahami semuanya, dan sehingga berjumpa lagi di masa yang akan datang dalam cerita yang seterusnya. Oke, sekian, jumpa lagi.